mus tais kiag lawm lauj. Tsis tau tso thwm ib zaug kiag. Nrau kuv tau yog nrau yeej nrau kiag. Saib zoo zoo nej thiaj pom na, tus kub ya plho lawm ntag na. Tus dub tus kub ya ntag na, ya plho rau pem lauj. Ua, tais kiag lawm lauj. Ua, kub hle kiag lawm lauj. Neej, neej, saib no. Ya ploj ntawd, tus khoob loj ntawd, khoob deb. Tus no yeej, tus kub no yeej tsis ruaj. Ntsia kiag los, dig kiag mam dawj thiaj li piam phib ntawd ntag los. Kub tau phib kiag. Tau dig thiaj phib li ntawd. Ntsoog kiag ntag. Ho koj tuab lawm, ho koj tuab lawm kav tsij. Tuab lawm kav tsij los. Txhob kov tus kub rooj seb, txhob cia raug tej ces nws tsis cas lawm. Ntuj los nag no sib ku lawm, ntuj los nag no sib ku lawm. Yuav los tas no puas tau swb ib tug yog? Tau swb ib tug yog? Swb coob, li no mas nws rov qab ua tau li qhov qub ntawd. Muaj tsawg dos ib dos? Ib dos ntau yom? Ub, tus tshiab kawg.